Kata-kata untuk orang sirik dan iri, agar insaf meraih kesadaran. Kata-kata untuk orang sirik dan iri. Hanya orang-orang yang sirik yang selalu mengusik kehidupan seseorang. Sirik, tanda tak mampu. Disiriki, tanda Anda lebih bahagia darinya. Bersyukurlah, dan doakan kebaikan baginya. Untuk apa iri dengan keberhasilan orang lain? Bukankah itu hanya menambah derita batin saja? Jika orang lain meremehkanmu, buktikan. Sampai akhirnya mereka akan berbalik iri pada pencapaianmu. Jangan iri atas keberhasilan orang lain, karena kamu tidak tahu apa yang telah ia korbankan untuk mencapai keberhasilannya itu. Jika kamu iri terhadap kehidupan orang lain, mungkin sebenarnya kamu tidak sadar apa yang kamu miliki. Makin banyak kita membuang waktu untuk merasa iri pada bakat ataupun kesuksesan orang lain, maka semakin sulit pula kita berkembang maju. Andri Wongso. Jangan pernah iri dengan apa yang orang lain miliki. Setiap orang punya masalahnya sendiri, bersyukurlah untuk hidup ini. Kalau kamu iri, berarti kamu gak mampu. Ayo buktikan kamu bisa lebih baik. Hanya sedikit orang yang memiliki karakter tidak iri hati bila melihat temannya sukses. Jagalah jangan sampai jenis tersebut punah. Mari kita lestarikan. Kebanyakan pembenci sebenarnya hanya iri karena tidak mampu menjadi seperti dirimu. Perasaan yang paling berbahaya adalah iri, karena iri hati melahirkan kebencian dan kebencian akan membunuhmu perlahan. Jika musuhmu melemparkan benci, lemparkanlah senyuman. Itulah yang membedakan orang yang baik dan orang yang iri. Orang yang ngepoin orang lain yang baik dibilang jadi jelek, itu namanya sirik, dan sirik itu tandanya Anda tidak mampu melakukan itu. Jangan risaukan mereka yang iri atas keberhasilanmu, karena sesungguhnya itu adalah masalah mereka, bukan masalahmu. Untuk apa iri dengan keberhasilan orang lain? Bukankah itu hanya menambah derita batin saja? Perasaan yang paling berbahaya adalah iri, karena iri hati melahirkan kebencian dan kebencian akan membunuhmu perlahan. Iri hati adalah sisi pengecut dari kebencian, dan semua caranya suram dan sunyi. Henry Abbe. Jangan risaukan mereka yang iri atas keberhasilanmu, karena sesungguhnya itu adalah masalah mereka, bukan masalahmu. Iri hati itu bagaikan kita memberikan racun ke orang lain, namun kita yang akan mati sendiri. Salah satu syarat dasar untuk menjadi bahagia adalah dengan menghilangkan perasaan iri dan dengki pada diri kita. Abaikan celaan orang yang menghalangi jalan Anda dan buanglah rasa iri karena dapat membuat Anda tidak menghargai kelebihan Anda sendiri. Jangan iri atas keberhasilan orang lain, karena kamu tidak mengetahui apa yang telah ia korbankan untuk mencapai keberhasilannya itu. Iri hati yang ditunjukkan kepada seseorang akan melukai diri sendiri. Jauhkan diri Anda dari rasa iri karena iri hati adalah penyakit yang membuat hidup kita tidak tentram dan tidak bahagia. Selalu iri dan mengatakan keburukan orang lain itu tandanya Anda pengagum rahasia orang tersebut. Seseorang bisa dikatakan berhasil jika ia tidak iri kepada orang yang berada di atasnya dan tidak menghina orang yang berada di bawahnya. Tak perlu iri. Suksesnya dia karena hasil kerja kerasnya. Irilah karena kita hanya melihat tanpa berbuat apa-apa. Janganlah kehilangan rasa percaya diri, hanya karena komentar jiwa-jiwa kecil yang iri dengan kebaikan hidupmu. Jangan hanya merasa iri, lalu tidak berusaha dan bekerja keras seperti orang yang membuatmu iri. Kata-kata untuk orang sirik agar insaf. Doaku malam ini, ya Tuhan bebaskan hatiku dari segala iri hati, dendam, dan benci kepada orang lain. Jangan peduli apa kata orang ya. Dia ya dia, kita ya kita. Dia musik kita karena iri. Kita asyik karena sehati. Maksimalkan potensi. Banyak yang belum digali. Jangan mengasihani diri. Jauhi iri dan dengki. Jangan iri atas kesuksesan orang lain, ketahuilah bahwa mereka berada di sana karena tekad dan kerja keras. Abaikan mereka yang membencimu, karena mereka hanyalah orang yang iri padamu dan ingin selalu berusaha menjatuhkanmu. Iri hati itu bagaikan kita memberikan racun ke orang lain namun kita yang akan mati sendiri. Kita sering merasa iri dengan sukses orang lain, tapi tidak mau meniru proses yang mereka lalui. Musuhmu mungkin dengki padamu. Bersyukurlah, berarti dirimu memiliki suatu kelebihan yang diinginkan oleh banyak orang. Iphorik. Sikap iri hati terhadap kesuksesan orang lain adalah sikap yang akan menjauhkan Anda dari peluang-peluang yang mengantarkan Anda pada benih kesuksesan.
Orang yang iri adalah orang jahat yang keadaannya sangat mirip dengan orang teraniaya. Kutipan Az-Zamakhsyari dalam Rabiul Abrar. Salah satu syarat dasar untuk menjadi bahagia adalah dengan menghilangkan perasaan iri dan dengki pada diri kita. Jangan membandingkan dirimu dengan orang lain. Iri hati hanya membuat jiwamu gelisah. Jadi diri sendiri. Dengan kita memuji keberhasilan seseorang adalah cara terbaik untuk mengalahkan cemburu atau iri hati. Kritikan yang menjatuhkan adalah bentuk lain dari iri hati yang disampaikan secara logis. Orang yang membicarakanmu dari belakang hanyalah orang yang iri dengan apa yang kamu capai. Abaikan celaan orang yang menghalangi jalan Anda dan buanglah rasa iri karena dapat membuat Anda tidak menghargai kelebihan Anda sendiri. Benahi hati dari dendam kesumat, iri dan dengki, hilangkan rasa bangga terhadap diri sendiri dan merendahkan orang lain. Jangan iri atas keberhasilan orang lain, karena kamu tidak mengetahui apa yang telah ia korbankan untuk mencapai keberhasilannya itu. Syukuri apa yang kita punya. Jangan pernah iri terhadap kepunyaan orang. Karena yang kita punya itulah yang paling baik. Jangan pernah iri dengan apa yang orang lain miliki. Setiap orang punya masalahnya sendiri. Bersyukurlah untuk hidup ini. Iri dan dengki akan menjauhkan kita dari pintu rezeki. Gosip dibawakan oleh orang iri, disebarkan oleh orang bodoh, dan didengar dengan baik oleh orang idiot. Terkadang orang yang paling membencimu adalah mereka yang merasa iri dengan apa yang sudah kamu dapatkan di kehidupanmu. Pembenci hanya membenci orang-orang yang tidak mereka miliki dan hal-hal yang tidak dapat mereka miliki. Orang sirik sepadan dengan orang tak bersyukur. Bahagia tak datang karena terlalu sibuk mengurusi hidup orang lain. Semakin kita iri terhadap orang lain, maka semakin hilanglah fokus kita terhadap diri kita sendiri. Siapapun yang tidak bisa menerima kekalahan sampai kapanpun dia tidak akan pernah mendapat kemenangan. Lebih baik usaha sendiri untuk meraih kesuksesan daripada merasa iri dengan keberhasilan orang lain. Banyak orang terlalu pintar menilai orang lain, tapi sayang dia terlalu bodoh menilai dirinya sendiri. Jangan pernah membandingkan dirimu dengan orang lain karena itu hanya akan menimbulkan sifat iri hati. Pandangmu terhadap dirimu sendiri yang merasa lebih hebat adalah kebodohan sejati. Wajar jika jiwamu disesaki oleh iri dan benci. Kata-kata untuk orang sirik agar sadar. Jangan menyerang orang karena iri dengki agar relasi dan rejeki terus bersemi dalam hidup ini. Jiwa yang kuat tidak iri hati dan tidak takut. Iri hati merupakan kesangsian dan takut merupakan kekerdilan. Iri hati yang ditunjukkan kepada seseorang akan melukai diri sendiri. Tujuan kita hidup bukanlah untuk memikirkan mereka-mereka si pembenci atau tukang iri. Tetapi bersama orang-orang yang disayangi. Janganlah selalu iri hati pada orang lain, hidup Anda pasti jauh lebih berbahagia. Hidup Anda tidak akan pernah merasakan ketenangan dan kedamaian jika Anda memelihara dan menyuburkan sikap iri hati. Jauhkan diri Anda dari rasa iri karena iri hati adalah penyakit yang membuat hidup kita tidak tentram dan tidak bahagia. Cantik adalah saat apa yang dimiliki orang lain tidak membuatmu iri, karena apa yang dibutuhkan adalah menjadi dirimu sendiri. Miskin mental adalah sumber kemiskinan materi. Jika tiap hari kita cuma menggerutu, iri, malas, maka sukses pasti menjauh. Andri Wongso. Musuh utama persahabatan dan kerukunan adalah iri hati dan mementingkan diri sendiri. Jiwa yang kuat tidak iri hati, tidak takut. Iri hati merupakan kesangsian dan takut merupakan kekerdilan. Orang yang iri hati hidupnya akan jauh dari rezeki. Sumber dari dosa berasal dari sifat sombong, benci, iri dan dengki. Hal ini sudah merasuk pada hati tanpa kita sadari. Sumber segala masalah. Perasaan sakit hati, marah, dendam, iri dan dengki tanpa disadari melekat dalam hidup kita. Semuanya ini dapat membawa kita pada penyakit rohani, fisik, luka batin bahkan terjerat kuasa gelap. Fernando. Abaikan mereka yang membencimu, karena mereka hanyalah orang yang iri padamu dan ingin selalu berusaha menjatuhkanmu. Musuh utama persahabatan dan kerukunan adalah iri hati dan mementingkan diri sendiri. Makin banyak kita membuang waktu untuk merasa iri pada bakat ataupun kesuksesan orang lain, maka semakin sulit pula kita berkembang maju. Iri hati bagaikan senjata makan tuan, di mana racun yang diberikan kepada orang lain, namun malah pengirimnya yang keracunan sendiri. Jangan risaukan komentar sinis orang yang iri.
Itu adalah risiko dari menjadi orang yang berhasil di antara jiwa-jiwa kerdil. Mario Teguh. Bagi aku surga dan neraka nggak usah dientar-entar. Saat kau dendam, iri, dan dengki, saat itu juga kau sudah di neraka. Sujiwo Tejo. Ketika seseorang selalu memiliki sesuatu yang negatif tentangmu untuk dikatakan, secara diam-diam sebenarnya mereka cemburu kepadamu. Tidak ada harga diri bagi seorang pembohong, tidak ada kenyamanan bagi orang yang selalu merasa cemburu, dan seorang yang kikir tidak akan memiliki teman. Ahdafra. Cemburu itu merepotkan orang lain, tapi sebenarnya menyiksa diri mereka sendiri. Aku tidak memberikan alasan bagi siapapun untuk membenciku. Mereka menciptakan drama kecil mereka sendiri karena merasa cemburu. Cemburu tidak memberi manfaat apapun kecuali membuktikan harga diri yang rendah dari orang yang memiliki perasaan itu. Kehidupan kita tidak akan tenang kalau kita selalu menanamkan rasa iri hati dan dengki. Tak perlu iri dengan kelebihan orang lain, karena setiap manusia mempunyai kelebihan maupun kekurangan. Iri hanyalah milik mereka yang tak menghargai kelebihannya. Lebih baik usaha sendiri untuk meraih kesuksesan daripada merasa iri dengan keberhasilan orang lain. Orang yang menertawakan mimpimu biasanya adalah orang yang nantinya akan menangis iri di atas kesuksesanmu. Belajarlah untuk mengagumi bukan iri, untuk memuji bukan merayu, untuk menghargai bukan meniru, dan hidupmu akan lebih berarti. Kata-kata untuk orang syirik Islami. Jauhilah olehmu sifat dengki atau iri hati karena sesungguhnya dengki itu memakan amal kebaikan seperti api memakan kayu bakar. Merasa iri hati dan cemburu pada orang lain akan membuat hatimu busuk. Mohonlah kepada Allah untuk menambahkan nikmat-Nya kepada mereka, maka kamu akan melihat hatimu bermekaran. Orang yang merasa cemburu dan iri hati akan selalu sakit, meski tubuhnya tampak sehat. Hatiku terlalu berharga untuk membiarkan kebencian dan kecemburuan mendapatkan tempatnya. Cemburu atau iri hati adalah di saat kamu menghitung-hitung nikmat yang dimiliki orang lain dan bukan nikmat yang kamu miliki sendiri. Jauhilah olehmu sifat dengki atau iri hati karena sesungguhnya dengki itu memakan amal kebaikan seperti api memakan kayu bakar. Merasa iri hati dan cemburu pada orang lain akan membuat hatimu busuk. Mohonlah kepada Allah untuk menambahkan nikmat-Nya kepada mereka, maka kamu akan melihat hatimu bermekaran. Orang yang merasa cemburu dan iri hati akan selalu sakit, meski tubuhnya tampak sehat. Hatiku terlalu berharga untuk membiarkan kebencian dan kecemburuan mendapatkan tempatnya. Cemburu atau iri hati adalah di saat kamu menghitung-hitung nikmat yang dimiliki orang lain dan bukan nikmat yang kamu miliki sendiri. Ketika seseorang selalu memiliki sesuatu negatif tentangmu untuk dikatakan, secara diam-diam mereka sedang cemburu kepadamu. Tidak ada harga diri bagi seorang pembohong, tidak ada kenyamanan bagi orang yang selalu merasa cemburu, dan seorang yang kikir tidak akan memiliki teman. Saat kamu merasa cemburu terhadap seseorang, apa yang sebenarnya kamu lakukan adalah memprotes cara Allah yang telah membagikan rezeki dan nikmat-Nya kepada para hamba-Nya. Berbahagialah ketika melihat orang lain berhasil melakukan sesuatu dengan baik. Jaga hatimu dari perasaan cemburu, salah satu emosi terburuk yang bisa mengonsumsi dan menghancurkan dirimu. Jangan membenci satu sama lain, janganlah cemburu satu sama lain, dan jangan menelantarkan satu sama lain. Namun, wahai para hamba Allah, bersaudaralah. Cemburu itu merepotkan orang lain, tapi sebenarnya menyiksa diri mereka sendiri. Orang yang terlalu cemburu akan berusaha mencelakakan dan menyakiti orang lain, namun pada akhirnya hanya akan merugikan diri mereka sendiri. Aku tidak memberikan alasan bagi siapapun untuk membenciku. Mereka menciptakan drama kecil mereka sendiri karena merasa cemburu. Ingatlah, mereka yang mencoba menghancurkan kebahagiaanmu, sebenarnya mereka melakukan hal itu karena cemburu. Mereka tidak senang dengan kehidupan mereka sendiri yang menyedihkan. Siapapun yang membencimu selalu berada di bawahmu karena sesungguhnya mereka hanya cemburu dengan apa yang kamu miliki. Orang mukmin tidak akan pernah merasa iri hati atau cemburu. Cemburu tidak memberi manfaat apapun kecuali membuktikan harga diri yang rendah dari orang yang memiliki perasaan itu. Barangkali mereka yang sibuk membicarakan masalahmu adalah orang-orang yang tidak bahagia dengan kehidupan mereka sendiri. Mohonlah perlindungan kepada Allah dari jeleknya perasaan cemburu. Ingatlah, cemburu adalah penyebab dosa pertama di langit dan bumi. Cemburu pada orang lain hanya akan menyebabkan kegetiran.
Berhentilah memusatkan perhatian pada betapa hebatnya kehidupan mereka dan mulailah memusatkan perhatian pada bagaimana kamu dapat membuat hidupmu menjadi lebih baik. Ketika seseorang selalu memiliki sesuatu negatif tentangmu untuk dikatakan, secara diam-diam mereka sedang cemburu kepadamu. Tidak ada harga diri bagi seorang pembohong, tidak ada kenyamanan bagi orang yang selalu merasa cemburu, dan seorang yang kikir tidak akan memiliki teman. Saat kamu merasa cemburu terhadap seseorang, apa yang sebenarnya kamu lakukan adalah memprotes cara Allah yang telah membagikan rezeki dan nikmatnya kepada para hambanya. Berbahagialah ketika melihat orang lain berhasil melakukan sesuatu dengan baik. Jaga hatimu dari perasaan cemburu, salah satu emosi terburuk yang bisa mengonsumsi dan menghancurkan dirimu. Sesungguhnya Allah cemburu dan kecemburuan Allah adalah ketika melihat seorang mukmin melanggar apa yang Allah larang. Kata-kata buat orang yang sirik penuh nasihat. Iri hati adalah sisi pengecut dari kebencian, dan semua caranya suram dan sunyi. Henry Abbe. Rasa iri kita selalu bertahan lebih lama daripada kebahagiaan orang yang kita iri. François de la Rochefoucauld. Iri hati itu kurus karena ia menggigit, tetapi tidak pernah makan. Pepatah Spanyol. Iri hati adalah kelemahan jiwa, yang tidak dapat melihat melampaui titik tertentu, dan jika tidak menempati seluruh ruang, merasa dirinya dikucilkan. William Hazlitt. Jangan melebih-lebihkan apa yang Anda terima, atau iri pada orang lain. Dia yang iri pada orang lain, tidak mendapatkan kedamaian pikiran. Buddha. Iri hati adalah gejala kurangnya penghargaan terhadap keunikan dan harga diri kita sendiri. Masing-masing dari kita memiliki sesuatu untuk diberikan yang tidak dimiliki orang lain. Elizabeth O'Connor. Melihat ada yang lebih dari kamu, janganlah kamu iri. Perhatian sekitarmu, ada yang hidupnya tidak seberuntung kamu. Iri hati adalah keburukan yang paling bodoh karena tidak ada keuntungan tunggal yang bisa diperoleh darinya. Honoré de Balzac. Jika ada orang iri terhadap kehidupan Anda, itu menandakan bahwa Anda lebih bahagia daripada dirinya. Jangan iri atas apa yang orang lain miliki. Daripada melihat berapa banyak berkah mereka, lebih baik melihat berkah milikmu sendiri. Siapapun yang iri pada orang lain, secara tidak langsung akan mengakui keunggulannya. Samuel Johnson. Iri hati menembaki orang lain dan melukai dirinya sendiri. Pepatah Inggris. Setiap orang yang ingin bahagia namun banyak pula yang merusaknya dengan iri dengki. Kebencian yang bercampur dengan iri dengki menyebabkan orang kalap dan seringkali menghalalkan segala cara. Ahmad Mustafa Bisri. Jika seorang teman iri pada Anda, maka dia bukan teman sejati. Jangan iri atas kesuksesan orang lain, ketahuilah bahwa mereka berada di sana karena tekad dan kerja keras. Jangan pernah melupakan kebahagiaan yang ada dalam kehidupan kita. Masing-masing orang memiliki kebahagiaan dan ujian hidup yang berbeda-beda. Jangan melebih-lebihkan apa yang Anda terima, atau iri pada orang lain. Dia yang iri pada orang lain, tidak mendapatkan kedamaian pikiran. Buddha. Jangan mengeluh atas apa yang kamu miliki. Jangan iri apa yang orang lain miliki. Bersyukurlah. Ingin lebih? Berusahalah. Perasaan sakit hati, marah, dendam, iri dan dengki tanpa disadari melekat dalam hidup kita. Semuanya ini dapat membawa kita pada penyakit rohani, fisik, luka batin bahkan terjerat kuasa gelap. Fernando. Karat menghabiskan besi dan iri hati menghabiskan dirinya sendiri. Pepatah Denmark. Nafsu yang menyebabkan marah dan dengki. Buya Hamka. Iri hati lebih tidak bisa didamaikan daripada kebencian. François de la Rochefoucauld. 144. Iri hati mengintai di dasar hati manusia seperti ular berbisa di dalam lubangnya. Honoré de Balzac. Kalau hati kita bersih, tak ada waktu untuk berpikir licik, curang atau dengki sekalipun. Abdullah Gimnastiar. Betapa banyak yang sengsara lantaran karena iri. Salah satu cara menaikkan level kebahagiaan Anda adalah saat Anda tak pernah iri dengan kebahagiaan orang lain. Iri hati lebih tidak bisa didamaikan daripada kebencian. François de la Rochefoucauld. Orang bodoh mungkin menimbulkan cemoohan kita, bukan iri hati, karena iri hati adalah sejenis pujian. John Gay. Jangan iri. Jadilah terinspirasi. Thibaut.
Kata-kata buat orang yang sirik tapi sombong. Sekarang kamu sombong, apa yang terjadi kalau kamu terpuruk? Sombong memang tak ada pada namamu. Tapi, ada kesombongan dalam dirimu. Bercerminlah jika masih belum sadar. Tak ada alasan untuk sombong, kamu punya kelebihan dan kekurangan. Aku pun demikian. Terlalu sombong untuk berpikir kamu tidak membutuhkan teman, terlalu naif untuk berpikir semua orang adalah temanmu. Yang tinggi saja tidak melangit. Ini kenapa tanah sok menjadi langit. Cara meredakan kesombongan dalam diri kita adalah dengan mengingat asal dan akhir kita. Hal yang paling sulit dalam kehidupan ini bukan untuk melampaui orang lain, tapi melampaui ego dan diri sendiri. Bunga tidak iri dengan keindahan bunga lain. Mereka hanya fokus memberi keindahan pada dirinya sendiri. Jangan biarkan kesombonganmu perlahan menggerogoti semua kebaikan yang ada pada dirimu. Cara meredakan kesombongan dalam diri kita adalah dengan mengingat asal dan akhir kita. Jangan sombong dengan apapun yang kamu punya karena Tuhan bisa saja mengambilnya dalam sekejap mata. Orang-orang yang iri sebenarnya hanya karena ini menjadi seperti dirimu, namun tidak mampu. Mungkin kamu harus mulai belajar dari tukang parkir. Meski punya banyak mobil, dia tidak akan pernah sombong karena dia tahu semua ini hanya titipan. Sama-sama dari tanah. Sama-sama menginjak tanah dan bakal balik lagi ke tanah, jadi buat apa sombong? Tak ada alasan untuk sombong, kamu punya kelebihan dan kekurangan. Aku pun demikian. Orang yang berpenyakit dengki itu punya ciri, yaitu, senang melihat orang lain susah dan susah melihat orang lain senang. Abdullah Gimnastiar. Manusia sombong itu biasanya akan termakan sendiri oleh kesombongannya. Waktunya akan ditentukan oleh Tuhan. Jangan terlalu tinggi mengangkat kepala karena kesombongan. Kelak kamu akan tertunduk malu karena kesombongan tersebut. Jangan iri. Jadilah terinspirasi. Thibaut. Terkadang seseorang menjadi sombong saat ia merasa lebih dibandingkan sekitarnya. Namun ia lupa, kalau semua itu hanya sementara. Anda tidak akan kehilangan kebahagiaan walaupun merasa bahagia dengan pencapaian orang lain. Tak ada musuh yang perlu kamu takuti dalam kehidupanmu, melainkan kesombonganmu. Orang sombong ditandai dengan tatapan mata merendahkan dan ucapan yang meninggikan diri sendiri. Orang yang sombong selalu dikalahkan dengan orang yang rendah hati. Mungkin tidak segera, tapi pasti. Jika kita dapat sombong dan mengalahkan siapa saja, coba kalahkan kesombongan dalam diri kita. Kebencian itu seperti meminum racun dan menunggu orang lain mati. Carrie Fisher. Seandainya iri dengki adalah lautan, maka ombaknya adalah kesengsaraan. Kadang Tuhan tidak akan mengubah suatu keadaan yang terjadi di sekitarmu, karena Dia ingin mengubah apa yang ada di dalam hatimu. Kita sombong hanya karena sedikit kelebihan yang tampak besar. Lebih mudah untuk melawan ribuan orang bersenjata lengkap daripada melawan kesombongan diri sendiri. Kata-kata buat orang yang sirik penuh sindiran halus dan pedas. Musuh utama persahabatan dan kerukunan adalah iri hati dan mementingkan diri sendiri. Makin banyak kita membuang waktu untuk merasa iri pada bakat ataupun kesuksesan orang lain, maka semakin sulit pula kita berkembang maju. Iri hati bagaikan senjata makan tuan, di mana racun yang diberikan kepada orang lain, namun malah pengirimnya yang keracunan sendiri. Jangan risaukan komentar sinis orang yang iri. Itu adalah risiko dari menjadi orang yang berhasil di antara jiwa-jiwa kerdil. Mario Teguh. Berdiam diri dari kecamuk pribadi, sebab ego dan dengki sudah lama tersisih. Najwa Shihab. Ketika seseorang selalu memiliki sesuatu yang negatif tentangmu untuk dikatakan, secara diam-diam sebenarnya mereka cemburu kepadamu. Ciri utamanya adalah mereka merasa susah saat melihat orang lain bahagia. Cemburu itu merepotkan orang lain, tapi sebenarnya menyiksa diri mereka sendiri. Aku tidak memberikan alasan bagi siapapun untuk membenciku. Mereka menciptakan drama kecil mereka sendiri karena merasa cemburu. Cemburu tidak memberi manfaat apapun kecuali membuktikan harga diri yang rendah dari orang yang memiliki perasaan itu. Kehidupan kita tidak akan tenang kalau kita selalu menanamkan rasa iri hati dan dengki. Tak perlu iri dengan kelebihan orang lain, karena setiap manusia mempunyai kelebihan maupun kekurangan. Iri hanyalah milik mereka yang tak menghargai kelebihannya. Lebih baik usaha sendiri untuk meraih kesuksesan daripada merasa iri dengan keberhasilan orang lain.
Belajarlah untuk mengagumi bukan iri, untuk memuji bukan merayu, untuk menghargai bukan meniru, dan hidupmu akan lebih berarti. Orang yang menertawakan mimpimu biasanya adalah orang yang nantinya akan menangis iri di atas kesuksesanmu. Melihat ke atas sebagai motivasi, bukan untuk jadi rendah diri. Melihat ke bawah agar lebih bersyukur bukan agar jadi sombong. Orang bijak akan merasa malu jika tindakannya tidak lebih baik dari kata-katanya. Iri itu sifat alami, yang tidak alami itu melakukan segala cara untuk menjatuhkan orang yang kita iri. Jadikan motivasi bukan malah membenci. Kita ini hanya manusia yang tidak bisa melakukan apapun selain iri dengan kebahagiaan orang lain. Chusei Kagari. Iri hati seperti lalat yang melewati semua bagian tubuh yang sehat, dan berdiam di atas luka. Arthur Chapman. Langit tak perlu menjelaskan kenapa dia tinggi. Betapa dengki saya bahwa hukum memungkinkan Anda untuk mengubah suami Anda seperti yang Anda lakukan di baju. Iri hati itu kurus karena ia menggigit, tetapi tidak pernah makan. Pepatah Spanyol. Hidup ini kadang terbalik. Yang luar biasa berlagak biasa saja, dan yang biasa malah berlagak luar biasa. Dan mereka merasa bahagia saat melihat orang lain susah. Rasa iri kita selalu bertahan lebih lama daripada kebahagiaan orang yang kita iri. François de la Rochefoucauld. Kebahagiaan adalah ketika kita bisa membahagiakan orang lain, bahagia ketika orang lain bahagia, dan merasa susah saat melihat orang lain susah. Orang bijak akan merasa malu jika tindakannya tidak lebih baik dari kata-katanya. Yang tinggi saja tidak melangit. Ini kenapa tanah sok menjadi langit. Mereka ini ingin bahagia dan tak ingin orang lain bahagia. Tidak sedikit orang yang ingin bahagia namun justru menambahkan sengsara ke dalam hatinya, yakni dengan itu hatinya. Orang yang sombong tidak bertuhan, orang yang iri tidak bertetangga, orang yang marah tidak memiliki dirinya sendiri. Joseph Hall. Bicaralah tentang diriku sebagaimana diriku, tak ada yang diperlunak ataupun dengan rasa dengki diinjak-injak. Menunjukkan rasa iri adalah penghinaan terhadap diri sendiri. Yevgeny Alexandrovich Yevtushenko. Jika Anda ditimpa kedengkian, itu pertanda bahwa Anda lebih baik daripada dirinya. Berhasil itu datangnya dari Tuhan, apa kamu tidak sadar?